الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. РогӀера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадисех цхьа хьадис хьахор ду вай. Вай еш йолчу кӀеззиг йолчу Ӏамална дуьхьал Дала вайна луш болуш болу, дуккха а болуш болу мел хьахош. РогӀера вай тхо схьахьор долуш долу хьадис хӀун хьадис ду аьлча, вай доьшуш хила долуш долу Къуръан, Делан калам, иза дешар, цуьнан дозалла, иза дешна волчунна Дала луш долуш долу диканаш. Ибн МасӀуда дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها». Милла велахь а, цхьа хьарф Делан китабах, ай Къуръанах цхьа хьарф дешнарг милла велахь а, цунна дика ду хьуна боху. ХӀора цо доьшуш долчу хьарф цӀарах дика ду хьуна, и дика иттанге са доккхуш ду хьуна боху. Цхьанна тӀера иттанге са доккхуш диканаш яздеш ду хьуна Дала, шен китаб, Къуръанна цхьа хьарф дешна волчунна. И бохург ду, цхьа хьарф дешна, Ӏа тӀе веза, Ӏа тӀе бохург дац иза. Делахь а, и цхьа хьарфан дуьхьала Дала хьуна цхьанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц диканаш яздеш ду хьуна боху. لا أقول ألف لام ميم حرف. ТӀаккха аьлла Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша ца боху алиф, лам, мим аьлла дӀадолалуш долуш долу, масала, сурат хьалха долуш долу и кхо хьарф. Уьш хьарф, цхьа хьарф ду ца боху ша аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولكن, делахь боху, ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Алиф ша хьарф ду, лам ша хьарф ду, мим ша хьарф ду. И бохург ду, алиф, лам, мим аьлла иза дӀадешча, АллахӀ Дала хьуна 30 дика яздо боху маьӀна ду цуьнан. Иштта ахь хӀора хьарф дӀа массаза доьшу, АллахӀ Дала хьуна 10-10 дика дӀаяздеш. 10-10 дика дӀаяздеш, тӀаккха диканаш дӀаяздеш ду-кх Къуръан доьшуш волуш волчу стагана. Къуръанаца гергарло долуш волчу стагана. Къуръанаца марзо йолуш волчу стагана оцу тайпана диканаш ду Дала дӀаяздеш. ТӀаккха хӀара цхьаъ бен дац вай хьахош долуш долу хьадис. ХӀара хьадисаш Къуръан дешар, Къуръан Ӏамадар, Къуръанаца Ӏамал яр, Къуръан дезар, Къуръанаца марзо хилар дуьйцуш дуккха а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш деркна. ТӀаккха доцца долуш долу хӀара цхьа хьадис вай хьахийчи, Дала ахь оцу Къуръанах цхьа хьарф ахь дешчи, 10 хьуна дика а яздеш, тӀаккха оцу тайпана диканаш яздеш ду-кх Къуръан доьшуш волуш волчу стагана. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан деша Дала марздойла вайна. Къуръан дешар Дала, тӀаккха, дезадалийтийла вай дегнашна а, вай меттанашна а. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала Къуръанаца долуш долу гергарло чӀагӀдойла-кх вай. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала оцу Къуръано бохуш дерг деш, оцу Къуръано охьабиллина болуш болчу некъан тӀаьхье дӀадахар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.